Kemudian arti tauhid, arti tauhid mengesakan zat Allah nan eso. Manciyekan Tuhan nan ciek, sakali jangan wak jadikan Allah tu berserikat, sakali jangan wak jadikan Allah tu bertempat, sakali jangan wak katokan Allah tu bermisal. Ko hati-hati wak duduak tauhid, Pak. Di Allah itu laisa kamitslihi syai'un, tiada rupa sesuatu. Allah bukan benda, Allah bukan bentuk, Allah bukan waktu. Allah indak barupo, indak batampat. Kini kan ado urang mangecek Tuhan di ateh aras. Tu banyak kaji kini tu, Pak, Bu, kalau dak hati-hati, Pak. Allah duduk di ateh aras, seperti manusia duduk di atas kursi. Ya dak? Nyo contohan Tuhan seperti manusia. Berarti Allah duduk seperti manusia, berarti Tuhan ko bakaki punyo pinggua lai. Itu namonyo mujassimah, menjinsimkan Tuhan, menyamakan Tuhan seperti manusia, itu tauhid yang sesat, tauhid yang keluar di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di duduak tauhid apa? Laisa kamitslihi syai'un. Ndak ado barupo sesuatu. Allah berdiri dengan sendirinyo, Allah berdiri dengan zatnyo. Indak barupo, indak batampat, indak baawal, indak baakhir, indak di ateh, indak di bawah, tapi nyo ado. Jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basesuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mano pun juo kito barado, nan Allah basarato kito. Wallahu muhitul lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Aia susu bak apo raso e? Manih. Nan manih tu di ma latak e? Sabalah ka ateh aia apo ka sabalah ka bawah? Sabalah suok apo sabalah kida? Ha? Indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, banyak meliputi sekalian aia, baitu pulo nan Allah. Wallahu muhitul lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak di kida, indak di langik, indak di bumi, indak di tangan, indak di kaki. Banyak meliputi sekalian dudukan tauhid wak di sinan. Bismillahirrahmanirrahim. A'yan kharajiyah, sumangaik, a'yan sabitah, wujud am, wujud muhat. Nah, muhat min haton, muhat atau muhit. Nah, a'yan kharajiyah tubuah kito nan kasa. A'yan nyato kharajiyah di lua. Di a'yan kharajiyah nyato di lua, dinasakahan dek guru-guru tubuah kito nan kasa. Kan di nyato nampak dak, dak? Nampak tatonggok, kok gadang bangkai, gadang lo sangka. Kok ketek bangkai, ketek lo sangka. Bisa wak pandang dengan kasat mato, bisa wak raba jo tangan. Tu nan a'yan kharajiyah. Nyato di lua, dinasakahan tubuah nan kasa. Kemudian sumangaik nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar. Tu nan sumangaik. Raso sakik, raso padiah, raso auih, raso lapar. Ado dek awak? Lain. Tampak dek awak lapar? Nampak dek awak baa bantuak sakik ko? Ndak. Inyo ado tapi ndak nampak. Awak ambiak pisau, awak laleh jangek awak. Baa raso? Sakik. Awak ambiak asam, awak ambiak lado, awak tetesan ka nan awak laleh tadi. Baa raso? Nan sakik tu lai ado? Ado. Nan padiah tu ado? Taraso dek awak? Nampak dek awak baa bantuak sakik tu? Bantuak padiah, bantuak litak, bantuak lapa, bantuak auih, Di kesimpulannyo, bahwa sumangaik ko inyo ado tapi ndak nampak. Persamaannyo roh tamyiz. Itu nan sumangaik. Kemudian, a'yan sabitah tubuah kito yang halus, a'yan nyato sabitah tetap di dalam. Di a'yan sabitah nyato di dalam. Di dalam a? Di dalam tubuah nan kasa. Di tubuah yang batin tu, sabana-bana ado di dalam tubuah nan kasa. Tu nan a'yan sabitah. Kemudian, si wujud am sifat Allah. Wujud artinyo ado, am maknanyo umum. Wujud yang am, wujud yang umum, wujud yang melengkapi, itu nan dikatokan sifat Allah. Kemudian wujud muhak atau muhit, wujud yang sebenar-benarnya wujud, itu nan dikatokan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko kaji awak. Ni a'yan kharajiah, sumangaik, a'yan sabitah, wujud am, wujud muhak. Baramulo tubuah duo parakaro. Yang partamo, a'yan kharajiah tubuah kito nan kasa, anasirnyo ampek. Mano? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah pado kito, angin sakalian urek pado kito, aia sakalian tulang pado kito, tanah sakalian dagiang pado kito. Itulah anasir a'yan kharajiah tubuah kito nan kasa. Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dan dagiang. Cubo pandang tubuah nan kasa awak. Ado darah dalam tubuah nan kasa? Ado urek dalam tubuah nan kasa? Ado dagiang dalam tubuah nan kasa? Ado tulang dalam tubuah nan kasa? Nah, itu nan dikatokan anasir atau unsur nan tasusun di dalam tubuah nan kasa. Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dan dagiang. Kito kaji sifatnyo. Nan sifaik api bako tagak badiri batua. Nan sifaik angin rukuak. Nan sifaik aia sujud. Nan sifaik tanah terhampar atau duduak. Di kesimpulannyo apo? Indak dapek tidak, tubuah nan kasa ko wajib ditagakan, wajib dirukuakan, wajib disujudan, wajib diduduakan limo wakatu sahari. Apo guno sumbayang dek awak? Rukuak tagak nan kito karajoan dengan tubuah nan kasa awak. Api, angin, aia, tanah. Rukuak, sujud, tagak, rukuak, sujud, dan duduak. Nah, wajib hukum. Limo wakatu sahari. Untuak sia wajib, eh? Untuak orang Islam, untuak orang yang berakal, untuak orang yang waras. Indak wajib sumbayang tu untuak sia? Untuak paja ketek, untuak urang kafir, untuak anak-anak, untuak urang gilo. Tu nan kali nak manungan, tantang lima awak kiro-kiro, kalau ndak sato sumbayang. Paja ketek umua 60, awak ko urang gilo dak bakal. Kadang-kadang kan ado lo paja ketek umua 60 sampai kini alun takana inyo sumbayang. Di mano tu? Banyak, Pak. Pokok diundang, jadi banyak. Wajib. Di kok disadar manusia akan iko, a nan ado di dalam jasadnyo, a nan ado di dalam jasmaninyo, jamaah tu napa, berkait dengan solat sadonyo, indak ka namuah nyo ingkar untuak mangarajokan perintah Allah. Kito naiak kaji. Gaekkan tanah kapado aia, gaekkan aia kapado angin, gaekkan angin kapado api, api gaek kapado a'yan sabitah. Arti gaek apo? Lenyap. Lenyap di siko ba ko? Ilang. Ilang di siko ba? Ilang secara hakikat. Ndak ilang jo bana doh. Baa ilang jo sagadang ko. Nah, ilang secara hakikat. Digaekkan tanah kapado aia, artinyo apo? Indak dagiang melainkan tulang. Gaekkan aia kapado angin, indak pulo tulang melainkan urek. Gaekkan angin kapado api, indak pulo urek melainkan darah. Kemudian api gaek kapado a'yan sabitah, indak pulo darah melainkan tubuah yang halus. Di artinyo apo? Indak dagiang, indak tulang, indak urek, indak darah. Berarti indak tubuah nan kasa, melainkan a'yan sabitah. Indak kan ado tubuah nan kasa, kalau ndak ado sabalunnyo tubuah nan batin. Tu duduak paham. Nan a'yan sabitah tubuah kito yang batin, tubuah kito yang halus, anasirnyo ampek pulo. Mano? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud, no, ilmu, nur, bercahayo, syuhud, mamandang. Wujud ado, apo yang ado di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus, ilmu tahu apo yang tahu di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus, nur bercahayo apo yang bercahayo di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus, kemudian syuhud mamandang apo nan mamandang di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus. Naiak kaji, wujud a'yan sabitah wujud Allah. Ilmu a'yan sabitah ilmu Allah. Nur a'yan sabitah cahayo Allah. Syuhud a'yan sabitah pandangan Allah. Di kesimpulannyo, indak pulo tubuah yang batin melainkan Allah. Indak tubuah nan batin melainkan Allah. Baru duduak paham tadi. Awak Tuhan tu? Ha? Indak tubuah yang batin melainkan Allah. Berarti awak Tuhan? Jan cubo-cubo lo jadi Tuhan, babayo karajo tu. Nabi Sulaiman mancubo manggantian karajo Tuhan. Dek maraso diri kayo, kecek Sulaiman, "Tuhan, ya Allah, kini istirahatlah engkau dulu, sagalo razaki makhluk ko di ambo tukang karajoan, di ambo tukang tangguang, di ambo tukang agiah makan." Oh, baitu Sulaiman, yo. Kecek Tuhan, silakan. Barangkeklah Sulaiman ko pendek hikayat ka tapi lauik, diimbau sagalo makhluk. Sagalo makhluk nan ado di tapi lauik. Mulai hari kini ko, sagalo razaki kalian, den tukang tangguang, kecek Sulaiman. Manggapeklah lauak sadai. Basusun lauak tadi. Bi mangango muncuang, diagiah makan. Sudah tu tibo ka ampau si Jamal apo, diagiah makan, diagiah makan. Alun sampai babulan lai, lah abih harato Sulaiman. Baru di sinan tasungkua dan sujud Sulaiman, sadar akan kakurangannyo, tampak kebesaran Allah. Kecek Sulaiman, yo Maha Kayo Engkau. Ambo ko ndak pantas, ambo ko ndak kayo. Di jamaah bapak tu Sulaiman tu, mangganti karajo Tuhan tu, nyo jadi Tuhan Sulaiman. Ko kadang-kadang kan ado lo urang kaji, antah kaji nan tinggi, antah jo makrifaik nan lah sampai, antah jo aka paja ko nan indak salamaik, antah aka paja ko nan indak ado, mah bee kecek Tuhan. Ado lo tu jamaah bapak, urang mangaji tarikaik ko inyo jadi Tuhan. Jan salah-salah awak dalam paham. Sebagaimano kecek Syekh Abdul Rauf dalam kitab Tanbihul Ma'si, bagaimana engkau bertanazul jo kapado Tuhan engkau, bataruka naiak jo kapado Tuhan engkau, batanazul turun jo kapado Tuhan engkau, kecek beliau, yang abdu tetap abdu, yang khalik tetap khalik, yang hamba tetap hamba, yang Tuhan tetap Tuhan. Jan cubo-cubo lo jadi Tuhan. Jaleh lah tu. Babayo karajo beko. Di baa duduak paham beko? Wujud a'yan sabitah wujud Allah, artinyo apo? Adonyo tubuah yang batin awak diadokan Allah, mangkonyo ado. Di kalau ambiak wujud, artinyo apo? Ado. Sia nan ado pado hakikatnyo Allah. makonyo ado. Ah, di siko duduak bahan kaji. Sebagaimana kata Rasulullah, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan diri kamu sebelum kamu mati. Bako caro mamatikan diri sabalum mati? Mamandang kapado diri, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Indak ado dayo an yang sabita, indak ado kekuatan tubuah yang batin, melainkan dayo sia, kekuatan sia, kekuatan Allah Subhanahu. Kalau ndak Allah manguasoan kito, ndak kan tibo awak di siko. Kalau ndak Allah maagiah kandak, ndak kan sampai awak di siko. Baiko duduak kito di dalam hakikat kito kapado Allah. Nampak rumah, nampak gantikan. Matikan diri sabalun kamu mati. Nah, la haula wala quwwata illa billahil. Indak ado dayo tubuah nan kasa, indak ado dayo tubuah yang batin, indak ado kekuatan tubuah nan kasa, indak ado kekuatan tubuah yang batin, melainkan dayo sia, kekuatan sia, kekuatan Allah Subhanahu. Yakinan di siko. Bismillahi masya Allah. Tawakkaltu ala, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Apo doa malangkah? Ko doa bajalan. Bismillahi masya Allah, dengan nama Allah. Yalah, ma yang dikehendaki Allah. Awak bajalan ko dek kahandak Allah. Bismillahi masya Allah. Tawakkaltu ala Allah, berserah diri kito kapado Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Indak ado dayo tubuah nan kasa, indak ado dayo tubuah yang batin, melainkan dayo sia, kekuatan sia, kekuatan Allah. Kalau ndak Allah maagiah kito kuaso, ndak kan bisa awak tibo di siko. Kalau ndak Allah maagiah kito kuaso, ndak kan bisa awak manakiak gatah dan aktivitas apapun. Baitu duduak kito di dalam hakikat. Nampak rumah, nampak urang tukang. Jan lupo ado urang tukang. Kemudian, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, wujud a'yan sabitah wujud Allah, ilmu a'yan sabitah ilmu Allah, nur a'yan sabitah cahayo Allah, syuhud a'yan sabitah pandangan Allah. A'yan sabitah manganduang si wujud am, si wujud am meliputi a'yan sabitah. Tubuah kito yang batin ko manganduang sifat Allah di dalamnyo, sifat Allah meliputi tubuah kito yang batin. Bagi contoh, untuk lebih paham. Galeh jo aia. Kito misalkan galeh ko a'yan sabitah tubuah kito yang halus. Kito misalkan aia dalam galeh ko sifat Allah. Kaji apo tadi? A'yan sabitah manganduang si wujud am. Si wujud am meliputi a'yan sabitah. Berarti galeh manganduang aia. Aia meliputi galeh. Katiko galeh ko kosong, alun ado aia dalam galeh, a namo? Galeh tolong ambiakan galeh. A nan tibo? Yo, galeh nan tibo. Beda. Katiko galeh ko lah manganduang aia, katiko galeh ko lah baisi aia, sainggo tarjadi parubahan pandang, tolong ambiakan aia. Di saat kito mamandang kapado aia, tolong ambiakan aia. Apokoh aia sajo nan tibo? Apokoh jo galeh-galeh tabawo? Jo galeh-galeh tabawo. Kama awak mamandang, kapado aia ko kapado galeh? Kapado aia. Itu nan diri sabana. Buluah bukanlah buluah di dalam buluah pandan baduri. Tubuah bukanlah tubuah di dalam tubuah insan badiri. Awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad, takanduang di dalam tubuah kito. Aku duduak paham kito. Nah, di a'yan sabitah tadi manganduang si wujud am. Galeh manganduang aia. Aia meliputi galeh. Seakan-akan galeh tu aia, seakan-akan aia tu galeh di dalam paham kito. Mako, di situlah terjadinyo sifat Allah nan tujuah. Mano? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Hayat artinyo hiduik. Ilmu tahu, kudarat kuaso, iradat bakahandak, sama mandanga, basar maliek, kalam bakato. Hayat hiduik, sia nan hiduik di tubuah kito? Si wujud am, sia si wujud am? Oi, sia si wujud am? Sifat Allah. Ilmu tahu, sia nan tahu di tubuah kito? Si wujud am. Kudarat kuaso, sia nan kuaso di tubuah kito? Si wujud am. Iradat bakandak, sia nan bakandak di tubuah kito? Si wujud am. Sama mandanga, sia nan mandanga di tubuah kito? Si wujud am. Kemudian, basar maliek, sia nan mancaliak di tubuah kito? Si wujud am. Kalam bakato, sia nan bakato di tubuah kito? Si wujud am. Sia si wujud am? Sifat Allah. Lah sampai kaji wak, alun, wak tingkek satingkek lai. A nan kaji, hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu Allah. Kudarat si wujud am, kudarat Allah. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. A kecek kaji awak, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Man arafa rabbahu, faqad fasadal jasadu." Itu sambungannya. Di sia nan mangana akan dirinyo, barartinyo mangana akan Tuhannyo. Di artinyo apo tu? Dikanalah hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam, indak kito nan punyo. Sia nan punyo? Allah Subhanahu. Kito hiduik dihidupkan Allah. Kito tahu ditahukan Allah. Kito mandanga dipandangakan Allah. Kito kuaso dikuasokan Allah. Kito bakato diperkatakan Allah. Kalau ndak Allah maagiah kito kudarat, kalau ndak Allah manguasoan kito, ndak ka mungkin sampai kito kamari. Baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah. Bajalan wak dari rumah, satiok langkah nan wak langkahan, ayunan tangan yang wak ayunan, tabana di dalam batin wak, di dalam hati wak, dak awak nan bajalan, kito bajalan diperjalankan. Kito kuaso dikuasoan. Bisa awak bakojo, bisa awak salasaian sagalo urusan awak, bukan awak nan kuaso, dek kuaso Allah. Dudukan hakikat wak di sinan. Nah, kan ado kuaso awak nak. Sia nan paling kuaso, sia nan maha kuaso? Allah. Kito hidup dihidupkan Allah. Kito tahu ditahukan Allah. Selagi masih ado juo nikmat hidup tu, pagunoan sebaik mungkin. Yo, pagunoan sebaik mungkin. Babaliak kapado pangajian. Di hayat wujud am hayat Allah, ilmu si wujud am ilmu Allah, kudarat si wujud am kudarat Allah, iradat si wujud am iradat Allah, sama si wujud am sama Allah, basar si wujud am basar Allah, kalam si wujud am kalam Allah. A kecek kaji tadi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." A sambungannya, "Man arafa rabbahu faqad fasadal jasad." Siapa yang betul-betul mengenal akan Tuhannyo, sia nan batua-batua mangana akan Rabbnyo, akan Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Ndak tapandang jo sangka ko lai. A nan tapandang buruang samato-mato. Kalau ndak dek buruang ndak mangarik sangka, tu makna buruang samato-mato. Di baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah, baitu duduak hakikat kito kapado Allah. Kemudian, diagiah kaji awak, A'yan Karajiah, Rumah Caramin. Sumangaik bayang-bayang caramin, aknyan sabitah caramin, si wujud am bayang-bayang dalam caramin, wujud muhak urang nan bacaramin. Iko hadis badalil kato bamisa kaji banasakah. Diagiah nasakah dalam kaji awak, ibarat urang bacaramin. Kali kado awak ibu-ibu tagak di muko caminnyo dak? Kalau manggarik awak di lua, baa kiro-kiro bayang-bayang? Manggarik pulo. Awak ambiak ko dalil nasakah untuak manduduakan hakikat makrifat kapado Allah. Manggarik urang bacaramin, manggarik pulo bayang-bayang dalam caramin. Manggarik buruang, manggarik sangka, manggarik zat, manggarik sifat, manggarik si Allahun, manggarik pulo si Akbar, manggarik rasi, manggariknya nyawa. Baitu duduak kito di dalam hakikat. Solatlah kamu di dalam solat, dan tetaplah kamu solat di luar solat. Di sumbayang dalam sumbayang. Sumbayang pulo kito hendaknyo di lua sumbayang. Baa nan sumbayang dalam sumbayang ko, tahu nan manyambah, jaleh nan disambah. Nan manyambah sia? Si wujud am, sifat Allah. Nan disambah sia? Wujud muhak zat Allah. Di nan manyambah sifat Allah, nan disambah zat Allah. Tampek badiri sambah di ma? Di aknyan sabitah. Sia nan batampek di dalamnyo? Sifat Allah. Buah persembahan aknyan kharajiah dijadikan dek aknyan sabitah. Isi persembahan iman, Islam, tauhid, makrifat. Ko kaji kito. Nah, di nan manyambah si wujud am nan disambah wujud muhak, nan manyambah sifat Allah nan disambah zat Allah. Ana yang kaji, az-zatu wa sifatu wahid, al-abidu wal ma'bud wahid. Arti itu, baramulo zat dan sifat itu satu. Baramulo zat dan sifat itu satu. Al-abidu wal ma'bud wahid, baramulo si abid dan si ma'bud, baramulo urang manyambah dan urang nan disambah satu. Bapo satunyo? Wahdatus syu'ud, satu di dalam pandangan, satu ndak bisa dipisahan, satu ndak bisa dipancaraian. Artinyo apo? Manggarik sangka dek karano buruak, manggarik sifat Allah dek zat Allah, manggarik si Akbar dek si Allahu, manggarik nyawa dek karano rasi. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak akan manggarik urang nan manyambah. Kalau ndak manggarik si Allahu, ndak akan manggarik si Akbar. Dalam sumbayang, di ma awak satuan, di saat takabia wang ke Allahu Akbar. Tadi siko gantiang putih tiang sakik. Rukun sumbayang 13, Pak, Bu, himpunkan kapado rukun nan tigo, manyo fi'li, qauli, dan zikri. Rukun nan tigo himpunkan kapado huruf nan salapan, manyo alif, lam, lam, ha, alif, kaf, ba, ra. Allahu Akbar. Di siko takabia jatuah, sumbayang sudah. Di siko kito mi'raj kapado Allah. Sebagaimana kata Rasulullah, "As-salatu mi'raju lil mu'minin." Baramulo salat itu adalah mi'raj kito urang mukmin. Arti mi'raj tu apo? Naiak, naiaknyo pandangan seorang hamba kapado hadirat Allah, hilang pandangan seorang hamba kapado tubuah. Keputusannyo apo? Indak awak nan sumbayang lai, nan sumbayang tu lah nan sumbayang. Nah, di ma pasang tu? Di saat takabia bangkit. Allahu Akbar. Di sinan gantiang putih biang cantik. Takabia jatuah sumbayang. Buek pasang. Gaekkan alif ka dalam lam awal, gaekkan lam awal kapado lam sani, gaekkan lam sani kambali kapado ha, ha samato-mato. Katiko alif ado, lam awal ado, lam sani ado, ha ado. Apo baconyo? Allahu. Katiko alif lah dikanduang dek lam nan partamo, ndak ado lam nan partamo, ndak ado alif tu lai, lah dikanduang dek lam nan partamo. A nan tingga, lam nan partamo dan lam nan kaduo dan ha. Kalau model ko tulisan Arab ni nampak tu, ha, ndak ado pakai alif, lam a baconyo. Lillahi. Kalau alif ado, Allahu. Kalau alif lam ndak ado, lillahi. A makna, karano Allah. Kaikkan pulo lam awal kapado lam sani, lah dikanduang lam nan partamo dek lam nan kaduo, a nan tingga lai lam nan kaduo dan ha, model ko tulisan Arab e. Kalau model ko tulisan Arab nyo nampak dek awak, apo bacaannyo? Lahu. Apo makna lahu? Baginyo Allah. Gaekkan pulo lam sani kapado ha, ha samato-mato. Apo makna ha? Hu. Apo makna hu? Iyonyo Allah. Di kesimpulannyo apo? Di saat takbir angkek, usalli pada sore arba'a rakaatin ada'a lillahi ta'ala. Aku sumbayang zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Tabana di dalam ati awak, sumbayang nan awak karajoan ko karano Allah, baginyo Allah, iyonyo Allah. A nan karano Allah, batua-batua takuik diri kapado Allah. A nan baginyo Allah, tak lain tak bukan dari awal sampai akhir, batua-batua kito fokuskan ingatan kito hanyo kapado Allah. Di hanyo Allah nan ka wak ingek, sagalo agiah-agiah urusan dunia, wak kosongan dan wak buang dalam pangana, jo laki-laki awak jadi kana dalam sumbayang tu. Campak laki awak. Dalam sumbayang. Salah paham lah kau. Minta cari lah tu. Nah, dari kana ciek tu lai kosongan. A nan ka wak kana, a nan ka wak ingek hanyo Allah. Kemudian hu, apo makna hu? Iyonyo Allah. Tabana dalam diri awak, dalam ati awak, indak awak nan sumbayang doh lai, nan sumbayang tu lah sumbayang. Di ma awak duduak ko, di saat takabia wak angkek, Allahu Akbar. Di siko gantiang putiah tiang cadiak. Di siko kito mi'raj. Di siko pulo talataknyo makam mi'raj di dalam solat. Nah, di ampek makam talatak dalam sumbayang. Partamo makam mi'raj, nan kaduo makam tawajuh, nan katigo munajat, nan kaampek tahiyat atau tahmid. Di jamaah Bapak, di ma latak tu tawajuh? Katiko awak mambaco doa iftitah. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi inni wajjahtu wajhiya lillahi, lillahi fatara samawati. Nah, jadi kesimpulan bahwa di siko talataknyo makam tawajuh. Di jima wajah wak mahadok, di sinan wajah Allah bardiri. Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu. Sembahlah dek engkau akan Tuhan engkau, seakan-akan engkau melihat akan Dia. Di kito manyambah Tuhan tu seakan-akan kito mancaliak Tuhan. Mancaliak di siko ko jo apo? Bukan dengan incek mato, bukan dengan mato zahir. Mamandang di siko tak lain tak bukan dengan a'yan basirah, mato hati. Kalau mato lahia, di baliak dinding, di baliak tonggak pun ndak nampak lewat. Tapi kalau mato batin nan mamandang, walaupun wak duduak malam kini di siko, di masuduik rumah wak di Muaro bisa nyato dalam pangana awak. Yo beda. Baitu nyato Allah di dalam makrifat. Wa'bud rabbaka ka'annaka, sembahlah engkau akan Tuhan engkau seakan-akan engkau melihat akan Dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. sampai akhir, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Di siko talataknyo makam munajat, berdialog kito dengan Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah engkau akan Tuhan engkau, sahinggo datang kapado engkau keyakinan. Keyakinan baa? Yo bana raso maota, yo bana raso batamu. Kesimpulannyo apo? Hadirkan Allah di dalam makrifat kito, hadirkan Allah di saat bacaan demi bacaan yang wak baco di dalam solat. Nah, di jalan di nama kuat tau. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibah. Assalamu alaika ayyuhan. Assalamu alaina. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di siko talataknyo makam tahmid. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibah. Kato sia ko? Kato Muhammad. Di ma Muhammad bakato-kato? Di Hadratul Qudusiah, di saat bertemu langsung dengan Zat Allah. Mancaliak Zat Allah yang azim, lidah talu ndak bisa bakato, manitiak aia satitiak ka tiang aras jatuah ka lidah Muhammad, baru Muhammad bakato, a kato, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibah. Assalamu alaika, kato Allah. Ambo sajo nan ko doa umaik baa, assalamu alaina. Kemudian bertawajuh Muhammad kepada Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Menurut Imam Syafi'i, menggenggam seseorang akan anak jarinyo illa misbah, kecuali talunjuak. Katiko tasawuf tadi mambaco asyhadu an la ilaha illallah, diisyaratkan tunjuak. Isyarat tu manga tu? Maangkek. Buliah sakali angkek. Ndak buliah angkek. Nah, kalau menurut Imam Syafi'i, sakali angkek. Asyhadu an la ilaha illallah. Sakali angkek. Kalau Maliki, satiok Allah nyo angkek. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pokok Allah juo nyo angkek. Maliki. Kalau kito Syafi'i, sakali angkek. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Diganggam jari nan tigo, disatukan jari nan duo. Ma nan duo ganggam? Indak tubuah nan kasa, indak sumangaik, indak tubuah yang batin, melainkan sifat Allah dan zat Allah tu nan manunjuak, tu nan ditunjuak. Di sinan kajinyo, Allahu sirri wa ana sirruhu wujudhu. Baramulo aku rahasio di dalam diri Allah, baramulo Allah rahasio di dalam diri aku. Gaib Allah ka dalam, gaib Muhammad ka dalam Allah. Lenyap sifat kapado zat, a nan tingga lai wujud Allah samato. Aku nan manunjuak, tu nan ditunjuak. Itu isi tahiyat. Itu duduak hakikat kito di dalam solat. Kok lai takah tu duduak, bararti lah sampurno syariat, lah duduak hakikat. Mako jadilah sumbayang awak sumbayang nan samparono. Tapi bakecek tadi juo, mambuek tu nan payah. Ado payah? Baboneh-boneh ko Allahu Akbar. Ayu dah mangalogak. Bismillahirrahmanirrahim. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Awak tadi siang, indak, sudah mangaka padi. Awak sudah manyabik padi sadang elok, indak? Nah, dikaka jamua di lua. Awak dalam sumbayang luhua ko, buat batantang pati kilek. Tuntang kecek pati. Buat dalam sumbayang, Pak. Mama mengenal. Mama mengenal. Owai pati den, owai pati den, kau jangan kadang ni, Pak. Aku pengenal. Baitu bana sangkiang setan. Kalau bulek kaji wak kaji namo kini wak, tapi katiko prakteknyo selalu duo jamaah nampak digagang dek setan. Di mano namo itu? Itu biaso. Samo jo awak bajalan di pamatang sawah, ari sudah ujan labek, tantu pamatang tu licin. Tagalicik awak, jatuah ka dalam sawah, tu biaso. Yo ndak? Ya. Capek naiak ka ateh pamatang. Nan ndak buliah tu, ah, bagandam dalam sawah. Itu ndak buliah. Babahayo lo manampok puyu dalam sawah tu. Lah jatuah ka dalam sawah, yo ndak? Nyo bahayo lo manampok puyu dalam sawah. Lah tibo pangana ka anak kunci, tibo lo ka bagek, tibo lo ka sagalo macam, tibo lo di pasa. Malala je pangana, tu ndak buliah. Jikok jatuah dalam sumbayang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, kabira walhamdulillahi kasira, tibo pangana awak ka jawi tadi, tibo pangana awak ka padi takaka di lua tadi, capek buang pangana ka sinan, baliak awak ingek Allah Subhanahu. Ko kunci manjawab, Pak. Indak buliah tu bagandam dalam sawah. Nah, di siko duduak kaji awak. Di nan manyambah sifat Allah, nan disambah zat Allah. Tampek badiri sambah di ma? Di a'yan sabitah. Sia nan batampek di dalamnyo? Sifat Allah. Buah persembahan, a'yan kharajiyah dijadikan di a'yan sabitah. Isi persembahan, iman, Islam, tauhid, makrifat. Arti iman, picayo akan Allah, picayo akan Nabi, picayo akan guru. Arti Islam, manjunjuang tinggi titah Allah, titah Nabi, titah guru, manjauahan tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Baa mangko paralu rahmat daripado Allah, syafaat dari Nabi, barakaik daripado guru. Ko nan kali tigo sampirin. Kemudian arti tauhid, arti tauhid mengesakan zat Allah nan eso. Manciyekan Tuhan nan ciyek, sakali jangan wak jadikan Allah tu berserikat, sakali jangan wak jadikan Allah tu bertempat, sakali jangan wak katokan Allah tu bermisal. Hati-hati wak duduak tauhid, Pak. Di Allah itu laisa kamitslihi syai'un, tiada rupa sesuatu. Allah bukan benda, Allah bukan bentuk, Allah bukan waktu. Allah indak barupo, indak batampat. Kini kan ado lo urang mangecek Tuhan di ateh aras. Tu banyak kaji kini tu, Pak, Bu, kalau ndak hati-hati, Pak. Allah duduk di ateh aras, seperti manusia duduk di atas kursi. Ya ndak? Nyo contohan Tuhan seperti manusia. Berarti Allah duduk seperti manusia, berarti Tuhan ko bakaki punyo pinggua lai. Itu namo mujassimah, menjinsimkan Tuhan, menyamakan Tuhan seperti manusia, itu tauhid yang sesat, tauhid yang keluar di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di duduak tauhid apa? Laisa kamitslihi syai'un. Ndak ado barupo sesuatu. Allah berdiri dengan sendirinya, Allah berdiri dengan zatnya. Indak barupo, indak batampat, indak baawal, indak baakhir, indak di ateh, indak di bawah, tapi nyo ado. Jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basesuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mano pun juo kito barado, nan Allah basarato kito. Wallahu muhitul lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Aia susu bak apo raso e? Manih. Nan manih tu di ma latak e? Sabalah ka ateh aia apo ka sabalah ka bawah? Sabalah suok apo sabalah kida? Ha? Indak di ateh, indak di bawah, indak di suok. Banyak meliputi sekalian aia, baitu pulo nan Allah. Wallahu muhitul lil. Alam baramulo Allah meliputi sakalian alam. Indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak di kida, indak di langik, indak di bumi, indak di tangan, indak di kaki. Banyak meliputi sakalian. Dudukan tauhid wa isnad. Yang kecil tuan terangi dak? Wayo karajo tu. Kemudian jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, nan kaampek makrifat. Atu makrifat ingek akan Allah. Dalilnyo, "Fazkuruni azkurkum waskuruli wala takfurun." Maka ingatlah olehmu akan Aku, kato Allah, kok lah diingek, mangko maingek pulo Aku akan kamu. Ingat Allah dengan doa, Allah pasti ingek dengan mengkabulkan doa kito. Ingek Allah dengan amalan taat, Allah pasti ingek kito dengan limpahan rahmat. Ingek Allah dengan samaso hidup, datiak nan sadatiak, angin kan batiup, ombak nan ka basabuang, dimatikan pulo kito dalam ingek kapado Allah, dimatikan pulo kito dalam kalimah la ilaha illallah. Apo harapan kito? Alaiha nahya wa alaiha namut. Hidup dengan kalimah, mati dengan kalimah. Datiak sadatiak, angin kan batiup, ombak nan ka basabuang, di saat ajal wak sampai, dimatikan kito dalam kalimah la ilaha illallah. Di jamaah kami muda ko, Bapak, kito dudukan kaji la ilaha illallah. Apo asal kalimah, apo rupo kalimah la ilaha illallah, dan apo kesempurnaan kalimah, jalan kalimah, dan apo kesempurnaan kalimah. Adopun asal kalimah la ilaha illallah dari Tuhan yang sebenarnyo, garak sabana garak datang daripado Allah. Rupo kalimah la ilaha illallah, bahwasonyo nyawa diliputi rasi. Nyawa diliputi rasi. Itu rupo. Nyawa diliputi rasi. Nyawa ko aluih, Pak. Ruh aluih. Dak ado gambaran. Ruh urusan Allah. Nyawa ko labiah aluih dari ruh. Kemudian rasi ko aluih dibaliak nan aluih. Di rupo kalimah ko, nyawa meliputi rasi. Berarti apo tu? Laisa kamitslihi syai'un. Tu rupo kalimah. Jalan kalimah la ilaha illallah di tubuah kito. Kesempurnaan kalimah la ilaha illallah, iktikad yang betul. Dibaco la ilaha illallah, isbat pandangan kapado Allah. Dibaco Muhammadar Rasulullah, nan takana dek kito junjungan kito Muhammad sallallahu alaihi. Atu mangkonyo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lidah wak mambaco la ilaha illallah, hati wak tetap mamandang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nan isbat. Itu nan iktikad yang betul. Jan lidah wak mambaco la ilaha illallah, pangan awak tibo di sawah. La ilaha illallah sawah namo tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, pangan awak tetap kapado Allah. Itu nan iktikad yang betul. La ilaha illa Allah. Ampek kalimah. La kalimah syariat jalan tubuah. Ilaha kalimah tarikat jalan hati. Illa kalimah hakikat jalan nyawa. Allah kalimah makrifat jalan rasi. La kambalikan kapado ilaha, indak tubuah melainkan hati. Ilaha kambalikan kapado ilah, indak hati melainkan nyawa. Illa kambalikan kapado Allah, indak nyawa melainkan rasi. Mamandanglah di dalam rasi, bersunyi dirilah di dalam rasi, dan fanalah di dalam rasi, baqalah di dalam rasi. Di siko jalan untuk mencapai fana billah, baqa billah. Lenyap dengan Allah dan kekal dengan Allah. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, apo kaji nan wak kaji? Hiduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito pakai. Di kesimpulannyo, pakaian iduik awak nan awak tumpang. A nan awak baco di dunia kini, itu nan ka manantuan kito. Di kalau dibiaso lidah awak mambaco la ilaha illallah, dakek nan sadakek angin kan batiup, ombak nan ka basabuang, dimatikan pulo kito dalam kalimah la ilaha illallah. Itu nan awak biasoan. Paham awak makna la ilaha illallah, awak biasoan mambaco la ilaha illallah, mudah-mudahan dakek nan sadakek angin kan batiup, ombak nan ka basabuang, dimatikan pulo kito dalam kalimah la ilaha illallah. Di dalam kitab Tanbihul Mahsi, Pak Bu, ado caro-caro zikir atau makam-makam zikir. Nan partamo namonyo makam farak, membedakan nafi dengan isbat. A kalimahnyo badiri, la ilaha illallah. Nan kaduo, jamaah bapak, makam kalimah jamak, makam zikir jamak, ketetapan maha yang basurah kito, mamandang zat Allah. Di dalam Tanbihul Mahsi tu mungkin kurang lazim di awak ado ciek zikir, yaitunyo illallah. Kalau di awak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sudah tu, Allah, Allah. Kan begitu lah? Ya. Kalau di dalam kitab Tanbihul Mahsi, ado ciek lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sudah tu, illallah, illallah, illa Allah. Illallah, illallah, illallah. Sudah tu, Allah, Allah, Allah. Sudah tu, hu, Allah. Hu, Allah. Hu, Allah. Allah, Allahu, Allahu. Sudah tu, hu, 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 hu. Caliaklah dalam kitab Tanbihul Mahsi, jamaah bapak. Apo awak dudukan di dalam zikir awak. Sebab ado kedudukan dan talqin zikirnyo masing-masing, caro-caro awak menzikirkannyo, baa menzikirkan la ilaha illallah, baa menzikirkan illallah, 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 sudah tu Allah, Allah, sudah tu hu, Allah, Allah, sudah tu hu, hu, hu. Di jamaah bapak, apo zikir ala safariyah. Kalau di Minangkabau ko kurang lazim nan ciek tadi. Kalau zikir Allahu masih ado juo dipakai urang di saat gati tagak, ado gati tagak di Muaro lai. Gati tagak. Ini tak boleh, ya. Nah, jadi kapado kito nan basamo, yo, kesimpulan awak tadi, mati manusia menurut barang nan nyo biasoan. Di kapado jamaah yang hadir, apo nan ka awak biasoan? Yo, datik nan sadatik, angin ka batiup, ombak nan ka basabuang, di saat ajal awak sampai, kaki ndak manggarik, tangan ndak manggarik, lidah ndak bakato, talingo ndak mandanga, karano nyo lah di dalam proses kembali. A nan tingga, alam hayat dan alam ilmu. Nyato alam hayat, ka dinampak juo di awak namo. Nyato alam ilmu, masih juo tahu di saat itu. Baa di awak di saat itu? Kan tak tahu apa ya? Ya? Baa di awak apa? Beko awak dia baik, di jamaah bapak, a dari kini-kini wak biasoan tu. Datik sadatik angin ka batiup, ombak nan ka basabuang, dalam kateh ingek kapado Allah, dalam ka bawah ingek kapado Allah, naiak kateh ingek kapado Allah, dalam ka bawah ingek kapado Allah. Mudah-mudahan di saat itu kito kembali kapado Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harato Allah kembali kapado Allah. Siriah babaliak ka gagang, pinang babaliak ka tangkuak, nyawa kembali kapado nan punyo.